Modernlik, lüks ve kalite bir arada. Geniş, kullanışlı, tadilatlı ve ferah. Anahtarı tak, gir Ve- ve başla. Evet. Mutfaklar yeni tadilat gördü. Burada bir tane lüks denilebilecek kadar güzel kullanışlı bir tuvalet banyomuz. Ve burada bir yatak odamız var. Kiler de var. Her şeyi koyabilirsin. Minimumca var. İçinde çalı çırpı bile var. Mangalı burada mı yapacaksın dışarıda mı? Mangalı dışarıda yapacağız, burada ısınacağız kışın. Zoba kurarız. Tabii, o da olur. Of, şuranın güzelliğine, büyüklüğüne bak. Şu eşyaların kalitesine bir bak. Oturmayacağımız yerleri asla satmıyoruz. Burada ebeveyn banyosu var, bir tane jacuzzi'li, çok geniş. 250 metrekare ev derken biz 100 metrekaresini teras olarak sayıyoruz abi. Şuranın güzelliğine bir bak, bir bak. Sabah kalktın. İstiyorsan deniz, istiyorsan dağ, istiyorsan havuz, istiyorsan. Daha ne yapacak bu adamlar size? Kalite bu villada, güzellik bu villada. Görmek isteyenlere, bakmak, almak isteyenlere tavsiye ederiz. Sizin son bir sözünüz? Daire fiyatına villa veriyoruz. Bunu unutmayın. İkamete de uygun. Görüşmek üzere.